Tub Ntxawg Ntsuag thiab Nkauj Ntxawm nkawd ntu ob. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg saum huab saum cua. Kuv yuav rov qab muab Nkauj Ntxawm thiab Tub Ntxawg Ntsuag nkawd zaj dab neeg coj los hais laug lub caij lub nyoog pub rau sawv daws mloog. Sawv daws soj qab mloog thaum pib txog rau thaum xaus seb zaj dab neeg ntawm no nws yuav thaum kawg muaj kev tu siab li cas, thiab thaum kawg nws muaj kev zoo siab npaum li cas thiab. Yog li no, Tub Ntxawg thiab tus nyab ntawd nkawd thiaj li tsis pub Nkauj Ntxawm tawm mus rau puag nram qab zog es dej txiav taws tau xya lub hnub ntawd. Ces ntuj tseem cia li los nag yau zus tu zus lawm zuj zus. Sij hawm ntawd ntuj tu nag tag, lub pas dej nrad cia li qhuav lawm tag, cia ua lub qhov niag hav zawj ua hav iav zoo li qub lawm xwb, nws kuj tsis muaj dej ntsuab xiab li thaum ntuj los nag tau xya hnub xya hmo thiab xya lub hnub ntawd ntxiv lawm. Tom qab ntawd, Tub Ntxawg niam tais thiab Tub Ntxawg yawm txiv nkawd, nkawd kuj yog neeg ib txwm muaj nyiaj nplua nuj, luag ua luam nyuj, pauv nyiaj pauv txiaj mus mus los hla rau teb chaws. Nkawd yog ib yim neeg muaj nyiaj heev, nkawd thiaj li tau coj Tub Ntxawg thiab tus ntxhais nkawd, Nkauj Ntxawm tus nyab thiab Tub Ntxawg nkawd kuj tau mus nrog niam tais thiab yawm txiv nkawd pauv nyiaj. Yawm txiv tau coj vauv mus pauv nyiaj, xuas nees thauj nyiaj qub mus pauv nyiaj tshiab, rov qab los siv thawm niaj thawm xyoo, pauv ib lub zos rau ib lub zos, ib lub teb chaws rau ib lub teb chaws. Ua pauv li ntawd ces tej mab tej sua los luag kuj tuaj pauv ib yam thiab. Nyob rau xyoo ntawd Nkauj Ntxawm nyob tau ib lub xyoo. Tom qab ntawd, Tub Ntxawg nrog Tub Ntxawg yawm txiv nkawd mus ua luam, ua lag ua luam, ua nyiaj pauv nyiaj choj, nyiaj txiaj kis laus, nyiaj npib nyiaj hob, nyiaj xauv dai ncais li ntawd. Ces muaj ib tug laus pav Suav nyob rau xyoo ntawd, tus laus pav Suav, rau qhov cov neeg nyob rau lwm lub teb chaws luag thauj xuas nees thauj thauj nyiaj tuaj mus pauv, ces Suav paub, ces Suav kuj tau xuas nees ris nyiaj tuaj mus pauv thiab. Tus laus pav Suav ntawd nws kuj tau coj cov nyiaj tshiab tuaj pauv cov niag xauv dai ncais qub qub es cov laus thaum ub nws coj es tu tu, tshuav tej niag nkhawb thiab tshuav lub voj xauv ntawd ib yam xwb. Suav kuj tau nchuav ib co tshiab tshiab tuaj pauv, ces cov neeg laus ntawd nyiam nyiam pauv tas zog, nyiam nyiam muab cov qub pauv mus rau cov tshiab. Ho cov txiaj kis laus los Suav kuj tuaj pauv ntaub pauv xov rau lawv xaws khaub ncaws hnav ua khaub ncaws hnav thiab. Tus laus pav Suav ntawd yog ib tug laus pav Suav muaj nyiaj heev, tab sis mas hais txog ntawm tus laus pav Suav ntawd nws kuj tsis tau muaj lub neej thiab. Tus laus pav Suav ntawd nws kuj tuaj ncig ncig txog rau ntawm lub zos ntawd, nws kuj tau pauv Nkauj Ntxawm tus niam hlob cov nyiaj xauv dai ncais. Nkauj Ntxawm kuj tab tom mus txiav taws los txog ntawd thiab. Ces Nkauj Ntxawm kuj yog ib tug neeg zoo nkauj tas zog, loj siab muaj cag zoo nkauj ntxiag. Cov laus thaum ub mas nws tsis zoo li cov xab maim niam no luag yog tham tshuaj es luag yog zoo nkauj na. Cov laus thaum ub mas yog zoo nkauj tiag tiag tas zog. Tus laus pav Suav tau pom lawm, yog li ntawd tus laus pav Suav thiaj li tau tsa ncauj noog. Nyob li tus laus pav Suav ntawd yog ib tug laus pav nws yog Hmoob Suav xwb, tab sis mas nws kuj tsis yog tus Suav tseem tiag tiag, nws yog Hmoob xwb. Tab sis nws nyob rau teb chaws Suav ces luag hais lus mab lus Suav ib yam thiab. Tuaj txog Hmoob ces luag kuj hais lus Hmoob ib yam. Tau tsa ncauj noog tus niam hlob hais tias, Puas yog niam hlob ntxhais? Tus niam hlob nws kuj tau teb hais tias, Yog kuv tus me ntxhais xeeb ntxwv kawg. Tus niam hlob kuj tau teb li ntawd. Ces tus laus pav Suav kuj tseem pauv tag. Tus laus pav Suav thaum ub ntawd lawv kuj muaj ib co niag tiab ntaub zoo li cov niam no es lawv hais tias tiab luam tiab nto tom Suav teb tuaj na. Ces tus laus pav Suav kuj tau muab li tsib daim pub rau ntxhais Nkauj Ntxawm Ntsuag thiab. Nkauj Ntxawm Ntsuag kuj tau hais rau niam hlob hais tias, Niam hlob, Yog li tus laus pav no nws muab rau kuv puas tsim nyog kuv yuav? Yog li no tus niam hlob kuj xav kiag hais tias yuav tau nyiaj. Tus niam hlob kuj tsa ncauj hais kiag rau tus me ntxhais nkauj ntxawm ntsuag hais tias, me ntxawm, yuav los mas luag tej muab pub lawm ces yuav tsum yuav. Twb tsis yog yus mus thov mus nyiag, luag txaus siab pub lawm ces yuav xwb os me ntxawm. Hais li no ces nkauj ntxawm kuj tseem tau txais daim niag tiab. Tus laus pav suav hais rau nkauj ntxawm hais tias, nkauj ntxawm, koj puas nyiam kuv? Yog hais tias koj nyiam no ces kuv yuav tuaj yuav koj lawm. Kuv muab cov tiab no rau koj hnav es kom koj zoo zoo nkauj, kuv yuav tuaj yuav koj. No tus laus pav no kuj yog ib tug neeg zoo nraug tab sis laus khov kho thiab. Nkauj ntxawm kuj tseem xav zoj hais tias, cas nws ho hais li ntawd, yuav puas tsim nyog txais, tab sis niam hlob ho tau hais li ntawd lawm, ces nkauj ntxawm thiaj li ua ib siab txais xwb. Nyob li ntawm nkauj ntxawm ces nws kuj nyiam tus laus pav ntawd me me xwb. Nkauj ntxawm kuj tsis tau muaj lub siab xav hais tias nyiam, rau qhov thaum nkauj ntxawm hais tias nyiam me me no los hais tias nws nyob nws ib lub teb chaws twg tuaj, nws yeej tsis paub hais tias nws yog neeg zoo los neeg phem. Ntshai tsam hais tias yog tej niag neeg ua laib ua lees xwb, nkauj ntxawm kuj tsis tuag siab rau pes tsawg. Nyob li hmo ntawd tus laus pav suav tau so ib hmos rau hauv lawv lub tsev. Kaj ntug tag kis tus laus pav suav rov qab mus faus nyiaj rau lwm qhov lawm. Tus niam hlob kuj tseem tau tham rau tus txiv hlob hais tias, yog li no tub ntxawg los tsis nyob lawm thiab, tus laus pav no tuaj txog kuv kuj tau muab kuv cov xauv dais ncaim qub qub ntawd paum dua ib co tshiab zoo zoo nkauj lawm thiab. Thiab tus laus pav suav ntawd nws kuj tseem muab tau tsib daim tiab ntaub luam rau nkauj ntxawm thiab. Thiab tus laus pav suav ntawd nws kuj tau hais rau nkauj ntxawm hais tias nws nyiam nkauj ntxawm, txawm hnub yog nws nyiam tiag nws yuav tuaj yuav nkauj ntxawm thiab. Kuj tau piav li ntawd rau tus txiv hlob. Nyob li ntawm tus txiv hlob thiab tus niam hlob nkawd, nkawd yeej ib txwm tsis tshua hlub nkauj ntxawm thiab tub ntxawg nkawd. Yog li no ces tus txiv hlob kuj tau teb rau tus niam hlob hais tias, lwm hnub yog lawv ho nyiam tiag los lawv tuaj yuav ces sau nqi taub hau kiag xwb, hais txog kam tshawb tshoob kev kos ces kav liam li. Kuj tau hais li ntawd rau tus niam hlob. Tus niam hlob kuj tseem zoo siab hlo hais tias, ub, yog li ntawd mas yuav tau nyiaj lawm koj txiv lauj. Kuj tau sib tham li ntawd tag zog, nkauj ntxawm nws kuj tsis paub dab tsi li thiab. Nyob tau xya lub hlis tom qab, tus laus pav suav ntawd nws kuj tseem tau rov qab tuaj pauv ntaub pauv nyiaj choj txog rau qhov chaw qub, txog rau ntawm nkauj ntxawm lub tsev, nkauj ntxawm kuj tseem nyob thiab. Vim hais tias nkauj ntxawm raug dab zaj ib zaug li ntawd ces lawv yeej tsis pub nkauj ntxawm mus tham Hmoob. Hmoob tuaj los lawv yeej tsis pub tham li thiab. Ces yog leej twg nyiam tiag tiag no ces leej twg mam li tuaj nrog nyob nrog hais lus xwb. Ces cov neeg luag kuj ntshai thiab lawv kuj cem tag zog. Tej hluas nraug tej zej zog los luag nyiam nyiam los luag ntshai, lawv cem cem thiab. Ces cov hluas nraug nruab zog ntawd yeej tsis mus tham kiag li, tsuas yog nyiam nyiam rau hauv nruab siab xwb. Ces xya lub hlis tom qab ntawd tus laus pav suav rov qab tuaj txog, ces tab tom tom thawj tub ntxawg ho ua luam los nyob rau hauv vaj hauv tsev thiab. Tub ntxawg thiaj li los zaum kiag, tab tom yuav los muab lub phiab ntxuav hais dej, yuav ntxuav ko taw, yuav noj hmo pw. Tus laus pav suav ntawd thiab muaj li ob tug ntog laus pav suav tuaj, ces kuj tseem tuaj txog rau ntawm qhov rooj kuj tseem hu hais tias, niam hlob, nej puas nyob tsev lawm? Peb xav los thov tsev so hauv nej. No nyob rau lub hli no, laus pav kuj tau npaj nyiaj tuaj hais tias yuav tuaj nqis tsev hais thiab. Laus pav txhob txwm tuaj ua luam li ntawd thiab. Thaum ub deb npaum li cas los nyob rau lwm lub teb chaws los luag kuj caij nees tuaj, xuas nees thauj nyiaj tuaj xwb, luag tsis zoo li niam no es yuav muaj tsheb caij khiav rau ub rau no, xav mus qhov twg los mus txog na. Yog thaum ub ntawd mas luag tej tsuas yog xuas nws thauj khoom li ntawd mus xwb. Kuj tseem tau hu teb li ntawd rau niam hlob lawv lub tsev. Tub ntxawg kuj tseem mus qhib kiag qhov rooj saib na has ua cas yog cov niag laus pav Suav xwb. Qhov niam hlob lawv kuj tau tham me ntsis rau lawm thiab. Tub ntxawg kuj xav hais tias dag xwb thiab. Nyob rau hmo ntawd lawv kuj tseem tau ua hmo rau cov laus pav Suav noj. Tus niam hlob kuj tseem cev cab siab tas zog, tus niam hlob kuj tau mus ntes kiag ib tug laus qaib sam loj loj los tua rau lawv sawv daws noj ib pluag tag nrho. Yog li no, tus laus pav Suav ua ntej thaum noj mov tag, tus laus pav Suav thiaj li tau rau kiag lub nyuag rooj, thau kiag tej me nyuag khoom xim khoom noj khoom ub khoom no. Ntawd mas luag xuas nees thauj tuaj xwb ces thauj tau ntau ntau tas zog. Laus pav kuj tseem tau nug hais tias, yog li nkauj ntxawm niam thiab nkauj ntxawm txiv mus rau qhov twg lawm? Kuv xav nrog nej tham ib los seb nej puas pom zoo thiab. No tus niam hlob thiab txiv hlob nkawd kuj tau teb hais tias, nkauj ntxawm tsis muaj niam muaj txiv lawm, tsuas yog nrog niam hlob thiab txiv hlob nkawd nyob xwb. Ho nyob li ntawm nkauj ntxawm tus nus ces tsuas muaj nus xwb, tsis muaj niam muaj txiv. Yog li no, tus laus pav thiaj li tau rub kiag tub ntxawg sab tes los zaum ntua ntawm rooj kiag, thiab rub niam hlob nkawd los zaum rau ntawm lub rooj. Ces laus pav Suav tseem tham txog li ntawd ces tub ntxawg hais rau txiv hlob hais tias, txiv hlob, yog hais li no lawm mas peb yuav tsum tau hu kwv hu tij tuaj sab laj tso, tsim nyog muab los peb kuj mam muab, rau qhov hais tias neeg nyob deb kev ncua ntev li no xwb ces kuv tsis tso siab nawb, rau qhov yog kuv ib tug muam xwb. Tsam mus ua lub neej zoo ces kuv tsis txhawj, ua lub neej tsis zoo ces mus deb deb kuv tsis pom, ntshe kuv yuav tsis pom zoo nawb txiv hlob nawb. Tau hais li ntawd rau txiv hlob ces txiv hlob kuj tseem tau mus caum kiag tau ob peb tug kev txwj neeg laus tuaj txog ntua, zaum kiag rau ntawm lub rooj ntawd. Ces nrog laus pav tham, laus pav thau kiag ib co niag nyiaj txiaj kis lus tshiab tshiab thiab ib co niag nyiaj choj tshiab tshiab dawb paug ci hob pov rhees ntawm rooj. Laus pav hais tias, txawm tub ntxawg nej kav tsis kav los kuv yeej yuav yuav nawb. Nej tsis kav ces kuv yeej yuav coj mus, nej yuav ua cas kuv mam ntxiv tom qab. Ho hais txog ntawm kab tshoob kev kos, nej muaj los kuv yeej meem tuaj leg thiab. Laus pav kuj tau tham li ntawd rau lawv. Ob tug uas nrog laus pav tuaj ces nws kuj pe thov tas zog, nrog laus pav thov tas zog thiab. Ua ua lawv kawg kev, tub ntxawg kawg kev, tub ntxawg hais tsis tau ib lo li lawm thiab. Yog li no, laus pav Suav kuj tau noog hais tias yog li kab tshoob kev kos puas yuav muaj? Yog hais tias tsis muaj, peb los nyob deb kev ncua ntev ib lub teb chaws thiab, peb yuav them kiag nyiaj nqi mis nqi hno, nqi thaub taub hau, nqi noj nqi haus rau nej xwb. Ces tso tseg li ntawd, kab tshoob kev kos peb yuav tsis muaj tuaj. Kuj tau tham li ntawd ces hais kiag lo lus poob nthav xwb, tub ntxawg thiab txiv hlob thiab cov kev txwj neeg laus lawv tawm plaws mus sab laj nraum zoov. Lawv hais tias yog 50 choj no ces lawv yeej meem tso nws tus qaib tus npua lawm xwb. Tsuas hlub xwb, yog tsis hlub no ces taug tau qab tau xov, lawv yeej yuav tsis tso tseg, lawv hais li ntawd thiab. Ces lawv kuj tau nkag kiag rov qab los rau hauv no. Ib tug kev txwj neeg laus Vam Suav nws kuj tau hais rau Lauj Pav hais tias, Lauj Pav, peb ua neej nyob no tsuas ntshaw kom sib hlub xwb, tsis xav kom muaj yeeb ncuab. Yog koj ho hais tias nej nyob kev deb ntuj ncua ntev, es kab tshoob kev kos nej yuav tsis muaj taug, tsuas yog hais tias nyiaj txiag yog kab tshoob kev kos xwb los peb yeej muab tau rau koj. Tab sis koj muab tau 50 choj ua nqi mis nqi hno, nqi noj nqi haus, nqi taub hau tso saum rooj no ces peb tso rau koj. Yog li no Lauj Pav Suav thiaj li hais kiag ob tug tub ntawd hais tias, Mus neb mus dawm kuv lub nra nees nroov los rau kuv. Ob tug ntawd nrab nraim mus daws los txog ntua, Lauj Pab muab ob fam tawb nees nyiag chos mas puv nkaus ob lub niag fam tawb ntawd. Thaum ub mas luag xus pob tawb thauj nees thiab cov me loos loj loj ntawd thaum xwb, rau nyiag ntim rau hauv xwb. Yog li no nqa los txog ntua, Lauj Pab thiaj li tau muab kiag cov nyiaj ntawd sib caug chos saum tsuag tsuag pov rhees saum lub rooj. Yog li ntawd Lauj Pab Suav tau hais rau lawv hais tias, yog li kuv muab nqi tshoob nqi kos, nqi mis nqi hno dub lug rau nej lawm, kaj ntug tag kis ces yog kuv neeg na, kuv yuav coj mus los liab kuv, kuv tsis coj los liab kuv no na. Lawv kuj tau hais tias, yog koj neeg lawm ces liab koj, koj yuav coj mus li cas liab, tab sis lub qab tom ntsis yog hais tias koj tsis hlub, ces peb tseem yuav soj qab taug lw koj na, peb yuav tsis tso koj tseg lawm yawm yij lauj. Lawv kuj tau tham li ntawd rau tus Lauj Pab. Lauj Pab mas zoo siab tiag tiag hais tias tau ib tug poj niam zoo nkauj loj siab muaj cag zoo nkauj ntxiag, li ncauj nyias ntsais ntsis muag xoob xais xwb. Tag kis sawv ntxov qaib qua tsis tau kaj ntug, Lauj Pab twb los tsa Nkauj Ntxawm hais tias, Nkauj Ntxawm sawv tsees los txog ntua. Niam hlob hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, me ntxawm, nej yuav mus ces rhaub dej rau hauv ko ua ib pluag tshais noj nej mam li mus nawb. Kuv yuav ib qho zaub ua su rau nej tso es nej mam li mus Nkauj Ntxawm. Yog li no niam hlob thiaj li tau mus ntes kiag ib tug me lau qaib sav loj loj tas zog coj los tua kiag ntim su, ho ntes kiag ob tug nyuag poj qaib coj los tua ua ib pluag tshais noj. Thaum lawv noj tshais tag nrho lub ntuj kaj kiag, niam hlob tau mus muab daim nyuag nplooj coj los sub tsuag tsuag qhwv kiag ntug qaib. Niam hlob ntim kiag tau ib pob nyuag mov nplaum, ntim kiag tau ib qho nyuag kua txob. Niam hlob kuj tau muab ntsaws kiag rau hauv lawv lub fam tawb thi nees. Ces lawv kuj tau rov qab lawm. Tub ntxawg mas quaj quaj tas zaj tas zog. Ces tub ntxawg tus poj niam tau hais rau tub ntxawg hais tias, koj txiv, txhob quaj quaj, Nkauj Ntxawm mus lawm los nyaj nws mus ob peb hnub xwb, nws yuav rov tuaj. Koj quaj li koj tsis yog nws yuav mus tsis rov tuaj nawb. Koj quaj li ko mas quaj tsis tau li koj txiv lauj. Tub ntxawg tus poj niam tau hais li no rau tub ntxawg. Nyob li ntawm tub ntxawg thiaj li so kua muag kiag, tub ntxawg thiaj tsis quaj lawm. Tub ntxawg yeej vam thiab cia siab hais tias tub ntxawg yeej soj qab taug lw mus noog Nkauj Ntxawm thiab. Tus yawm yij ntawd moo xwb, tub ntxawg yeej yuav lawv qab mus saib kom cuag nkawd xwb. Nyob li ntawd tus Lauj Pav nws kuj qhia nws tej chaw nyob tag nrho rau tub ntxawg thiab. Tub ntxawg kuj cia siab twj ywm zoo siab twj ywm rau hauv lub siab. Thaum Nkauj Ntxawm lawv mus dhau kiag lawm, tus txiv hlob hais li no rau tub ntxawg: Tub ntxawg nawb, hais txog ntawm Nkauj Ntxawm cov nyiaj nqi mis nqi hno kam noj kev haus, txawm hais tias tshawb tshoob tshawb kos los yeej yog kuv nres xwb, niam hlob wb nres. Ces wb yuav muab me me rau neb nawb, wb yuav muab tsis tag, kuv muab tam li koj niam tus nqi mis nqi hno rau koj, tias koj yog tij koj tam niam tam txiv, kuv muab rau koj xwb. Tsuas muab me me ua dej siab dej ntsws rau neb xwb. Ho li ntawm niam hlob wb ces wb tu neb loj hlob li no, yuav muab tsis tag rau neb nawb. Kuj tau hais li ntawd rau tub ntxawg, ces tus hlob kuj tau cev tau 10 choj rau tub ntxawg nkawd ob niam txiv xwb. Tub ntxawg tseem xav zoj hais tias ua li cas twb yog yus tus muam es ib txwm luag twb tsis hlub es luag niam hais tias niam khwv rau noj rau haus xwb. Yog li no thaum tau ib teg nyiaj es luag niam muab txiav tu nrho rau luag xwb, es yuav muab me me rau kuv xwb. Tub ntxawg rov qab tig quaj dua. Yog li no tub ntxawg tus poj niam thiaj hais rau tub ntxawg hais tias, kav liam, yus yog me nyuam xwb, luag hais li cas ua li ntawd. Tsis yog yus tsis txawj khwv, yus twb txawj khwv thiab, mam li nrog kuv txiv los mus khwv. 10 choj ntawm koj ces kav liam muab khaws lawm hnub Nkauj Ntxawm lub neej puas zoo. Yog hais tias Nkauj Ntxawm lub neej tsis zoo tsis ntse, Nkauj Ntxawm lub neej zoo no los wb mam li khaws ua dab muag saib hais tias yog kuv niam thiab kuv txiv nqis mis nqis hno tseem ua koob hmoov rau wb xwb os koj niam. Tub Ntxawg kuj hais tau li ntawd rau thiab. Yog li no, hais tag li ntawd txiv hlob nkawd tseem khaws 40 choj lawm, txiv hlob nkawd muab 10 choj rau nkawd xwb. Lub neej ntsuag ces tu siab kawg nkaus li. Nyob li ntawm Nkauj Ntxawm thiab Laus Pas nkawd mus ua lub neej ntsiag to tau kiag peb lub xyoos tom qab, Nkauj Ntxawm thiab tus Laus Pas Suav nkawd kuj rov qab tuaj saib Tub Ntxawg nkawd ib zaug ua zaum kawg. Thaum lub teb chaws yuav tsis tiaj tus, tsov rog loj tuaj thiab, nkawd tuaj nkawd kuj tau muaj ib tug me nyuam tub lawm thiab, me nyuam Suav ntxim hlub tas zog li. Tuaj txog Tub Ntxawg nkawd quaj rau tas zog, tab sis mas ntawm Tub Ntxawg nkawd lub neej, Tub Ntxawg kuj muaj nyiaj nplua nuj. Thaum ub mas nyob tej vaj tsev phem xov nruab xwb xov ntsa, tab sis hauv yim neej kuj muaj nyiaj nplua nuj kawg nkaus, muaj qab noj hnav zoo thiab. Tub Ntxawg tu siab qhov hais tias yug tau ob nus muag xwb, leej niam leej txiv tseem tso tseg. Tub Ntxawg nkawd tseem tau sib ncaim mus nyob ib leeg ib xeev ntuj thiab. Tub Ntxawg tu siab kawg nkaus. Sij hawm thaum Laus Pas thiab Nkauj Ntxawm nkawd tuaj saib Tub Ntxawg nkawd, Tub Ntxawg nkawd kuj ua nkawd lub tsev nkawd nyob nkawd thiab. Tus Laus Pas kuj tau muab ib co niag nyiaj txiaj kis laus ntshe muaj li ob hub rau Tub Ntxawg nkawd. Laus Pas tau muab 20 choj nyiaj ntawd rau Tub Ntxawg nkawd ob niam txiv thiab hais rau Tub Ntxawg nkawd hais tias, Dab Ntxawg, wb tuaj zaum no ces tsov rog loj heev yuav tuaj tsis taus lawm nawb. Zaum no ntshe zaum kawg xwb, lwm hnub yog muaj txoj hmoo lub tsheb teb chaws tiaj tus no peb mam li rov qab ua nkauj muam nraug nus yawm yij dua nawb mog. Ho yog tsis muaj txoj hmoo lub teb chaws tsis tiaj tsis tus, ces koj muab wb mus ntshe yuav tsis paub hnub nyob hnub tuag nawb, dab ntxawg nawb. No yog li ntawd dab ntxawg thiaj li tau foom ib lo lus zoo lus nyiaj lus kub rau nkawd. Thaum nkawd mus dab ntxawg kuj tau tua ob tug qaib ntim nkawd su leej tug kiag ho tau haus qe qhwv rau tus me nyuam. Yog li no tus yawm yij thiab tus nkauj ntxawm thiaj li tau ncaim mus lawm. Suav txij li hnub nkawd mus lawm ces tsov rog tsuas loj zuj zus tuaj thiab. Teb chaws ces tsuas yog hais tias tawg Nyab Laj thiab Vaj Pov lawv sib tua tas mus zog lawm xwb. Yog li no lawv kev nus muag thiaj li los tu lawm, thiaj li tsis hnov lawm. Nyob li ntawm tus dab laug nws kuj tseem. Yog li no tub ntxawg kuj cia siab hais tias ib hnub twg tsov rog tus, tub ntxawg yuav rov qab mus pom tub ntxawg muam thiab yawm yij. Yog li no zaj dab neeg ntsuag txaus tu siab thiab mob siab, kuv tham ntu ob los xaus li no lawm xwb. Yog hais tias leej twg ho xav mloog ntxiv, ho muaj txoj kev tu siab ib yam zaj dab neeg no thiab, sau ntaub sau ntawv tuaj kuv mam li rov qab muab tham txuas ntxiv pub rau ib tsoom phooj ywg saum cuab huab saum cua mloog txuas ntxiv thiab. Yog li no luag tej thiaj hais tias neeg muaj ces hais lus tsis tau tag luag twb muab teb tag, ho yus yog neeg pluag ces yus hais ntsiag lawm ob peb nas this los luag twb tsis teb ces zoo li zaj dab neeg ntawm no. Zaj dab neeg ntawm no yeej muaj tiag tiag tshwm sim thaum ub xyoo 1001 los mus nawb. Yeej tsis yuav tau lam muab dag rau leej leej lwm tus, yuav tsis yog dab neeg cuav, yog dab neeg tiag tiag thaum ub thaum i, kev tu siab, kev ntsim siab, kev mob siab. Thaum kawg ho muaj qhov cia siab thiab. Thov kom nej nco qab ntsoov hais tias txawm yus txom txom nyem, yus tsis muaj niam muaj txiv, lub neej tau ua ntsuag, los yuav tsum nco qab ntsoov rau lub neej yav tom ntej, rau siab khwv, yus ib tug neeg txim txiaj. Thaum kawg yus lub neej yeej yuav nce tes, luag tej yeej yuav tsum pom yus, luag tej yuav tsum hnav thwm yus xwb xwb. Uas yog hais tias yus lub neej tsis zoo, yus txom nyem ua ntsuag los yus tseem muaj qhov tsis zoo thiab no ces ntshe yuav zoo li zaj dab neeg thaum pib no xwb, yuav tsis zoo li qhov xaus. Thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg saum huab saum cua nej tau nrog kuv mloog zaj dab neeg no thiab. Thov kom nej txhua leej txhua tus, tus hlob tus yau, tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, haus dawb, nyob ntshiab li dej huv li txhuv xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias cov nyiam mloog luag mloog tau luag khaws lub ntsiab yuav muaj kev tu siab thiab, ho cov tsis nyiam mloog luag kuj tsis xav mloog thiab. Tab sis peb ua neeg nyob nyias muaj nyias hom phiaj, kev tu siab kev cia siab.